Hai Prancong, jatono phung kaham. Tamni himasung tini kisisa boni hugri naimani. Narong nai tong nisaya kare. Nang hugni shipping masiro phunai. Kewa ani channel no subscribe kaya subscribe khaji tei like kaisa nata pagli tei o video no bunyo share kaya ta pagli. Nai tong nisaya kare nyarok eba video no nai kam kaham. Moke masui sengkai to masui sino tabung ni serai rong masui sini ada orang naik ni saya kare moke thasmo kewa masui rok naine mosngai sengbai contact haji seng hugo telangai kono ganya nyang no ai chung ni share kare kewa no video ko tang tang nai hasuk ni video suksenai tok sinio apong khatai rok kokborok mai rok narong nai chung ri saya kare tema video ko tang tang nai narong video no pai nai na magai jatono na hambai oke mogodam